jangan sembarang batuk. Yuk ikuti tips ini untuk mengetahui etika batuk yang benar. Saat batuk, usahakan untuk menutupi hidung dan mulut dengan siku bagian dalam. Tutupi mulut dengan tisu lalu dibuang. Kemudian jangan lupa untuk selalu mencuci tangan. Batuk memang sih sepele, tapi jangan disepelekan ya. Segera lakukan pemeriksaan lebih lanjut jika terdapat gejala lain di Klinik Utama Mitra Jalan Sehat.